1990 сыллаах ыһыахха Саха сиригэр Дьокуускай куорат ат сүүрдэр ипподромугар аан маҥнайгынан саха төрүт оонньуулара диэн эр дьон ортолоругар элбэх көрүҥҥэ күрэхтэһии тэриллибитэ. Бастакытын ыытыллар күрэхтэһии диэтэххэ, дьон болҕомтотун спорду таптааччылар эрэ буолбакка, эдэр киһиттэн саҕалаан, саастаах дьон, дьахтар, эр киһинэн арахсыбакка бары сомоҕолоһон көрбүттэрэ. Күрэхтэһиибитин иилээн-саҕалаан тэрийбит салалта саха төрүт оонньууларын эһиил өссө күүскэ тэринэн, ох курдук оҥостон кэлэн ыытыахпыт диэн санаалаах ыһыахтан тарҕаспыттара. Ол сыл күһүн алтынньы ыйга Хаҥалас улууһун биир саамай кэрэ айылҕалаах, туруору хайалардаах, элбэх үрүйэлэрдээх, минньигэс хортуоскалаах Сиинэ нэһилиэгэр биир ытыктанар эр киһи, улахан булчут Анатолий Филиппов түөрт кыыс кэнниттэн бэһис оҕонон кэтиһилээх тойук хатырыктаах уол оҕону долгуйан кэтэһэ сылдьыбыта. Сүрэҕэ сэрбитин курдук, оҕото уол буолбутун билэн, киниттэн дьоллоох киһи суох этэ. Онтон ыла дьэ, өрүү бэйэбин кытары илдьэ сылдьыам, сатыырбар барытыгар үөрэтиэм дии санаабыта. Егор турда уна мактанар ылдьааччыларыгар Егор Филиппов колох дьоннор Уйдаанньан эмиэ махтаналлар. Бу Дыгын оонньуулара 2016 сыллаах кыайыылааҕынан буолла Егор Филиппов. Саха сирин спортка сүгүрээччилэрин болҕомтотун ылбыт көрүҥэ саха многоборьетыгар. Дыгын оонньууларыгар биһи бүгүҥҥү геройбут Егор эрэллээхтик кыайан республикабытыгар биир саамай биллэр-көстөр спортсмен буолбута. Биһи бу биэриибитигэр Дыгын оонньууларын кыайыылааҕа хантан төрүттээҕин, тус олоҕун спортка хайдах кэлбитин барытын көрдөрүөхпүт. Чегош оттон Егор бэйэн кыратык бэйэн бөһүөлэккин билиннэр билиһиннэр бэйэн синэттэн төртөөххө биһи билин бу Дьугуса куораттан сина айнан иһэбит. Ханна кэллибити оннуттан Дьугуса куораттан эн бу улааппыт дэриэбинэн хас километр буолар? Дьокуускай куораттан 205 километр бу өрүскэ түһэн иһэбит. Дьиҥинэн суолбут барыта тугунан иһэннэн тыаннан баран иһэр. Бу өрүскэ түһэн иһэбит. Ленский столбыбыт мотору көстөр. Бу мантан өссө хас 60 километр айанныах ханаада. Ороҕун суолун аҥаарын тугунан айанныахпыт, моторунан айанныахпыт. Уу кэлэн турар ол иһин били массыынанан тиийбэххэ. Ол иһин ороҕун моторунан айанныахпыт. Егор Томяханова бу сыыртан түһэн иһэҥинэн хаддар бээн сиргэр-уокка кэлбит курдук сананар буолтахха дьэ хайдах чувстволар бааллары онтон бу онно кэллэххинэ эн туга санаан баччыгын? Онтон уже дойдубар баран иһэр курдукпун. Уже бэйэм сирим, бэйэм төрөөбүт дойдум онно туохпар кэлэр курдукпун. Дьиэбэр кэлэн иһэр уже чугаһаатым диэн саныыбын. Оттон Егор билигин бу табаарыстардаах баран иһэн кимнээх таадьа бу массыынанан айаннаан иһэн? Бу массыынанан Дьулустаан Захаров. Тыргын, тыргын. Бу бу уоттарым бааллар. Бу бу дьыллар. Биирим бу сылдьар. Онно эсе биир уолум кыра ытым оҕолоро бу дэриэбинэбэр илдьэ баран иһэр. Ана үөрэтэ хайыы куоракка хайаабытым, иппитим, ылбытым дьоннортон. Онно хаҥа үөрэтэ хайыы дэриэбинэҕэ баран иһэллэр. Куорат уолаттара дэриэбинэҕэ баран иһэллэр. Ким ааттаахтар Конор, Конор Макгрегор диэн биирэ. Биирэ бу туох. А так үчүгэй туох ыттар. Туох диэхэ хааннаах, туохтаах ыттар. Мен барахтара дии саныыбын булка. Былырын биир булчут ыттаатым, онтукам өһүппүтэ былырын. Ол иһин бу эдэрдэри ыламмын хаҥаттан, хаҥаттан үөрэтиэм этэ. Си биирим Конорга, Конорга, Конор Макгрегорга майгынныыр этим мунна сылдьар. Кырдыр ыппын. Киэхэ хаамай чугас туох ыт киллэрди. Бу Конорым бу сылдьар. Конор, Конор. Кэпсээ, кыратык билсиһиннэр. Бу холобура Сиинэҕэ. Сиинэ туһунан кырат кэпсээ. Туох хайдах дьоннор олороллоруй, туох үчүгэй үчүгэй сирдэр баалларый? Онон кыратык билсиннэрэр. Тон Сиинэҕэ сахалар да бааллар, туох бааллар, коренные народы севера бааллар, тоҥустар, нуучалар да бааллар, бааһынайдар да бааллар, онно бары бииргэ тохтук үчүгэй баатык олоробут. Урут уруккаттан атын оннук деревнябытыгар туох диэн араарбаппыт, омугунан араарбаппыт диэби курдук. Онно үчүгэй баатык олоробут. Сиинэҕэ достопримечательностьтан көрдөрүөҕүм. Манна буолнай кыраһыабай сирдэр. Бу баран иһэн Ленский столбы көрүөхпүт. Арыыларга сылдьа биһи оттуур сирдэрбитигэр арыыларга сылдьыахпыт. Онно красивая березка диэн туох баар. Хатыҥ мас баар. Оннук маһы көрбөтөххүт буолуо иһи. Оннук тиһаныыбын. Там дьоннор мээнэ ааттаабаттар красивая березка диэн. Оннук кыдьыктыы кыраһыабай. Онно туох ону көрдөрүөҕүм. Бэйэбит мин өбүгэлэрим бултаабыт сирдэрин көрдөрүөҕүм. Бу туохха сылдьыбыттара, хайаабыттара ону көрдөрүөҕүм. Ол сэнэн туох туох техника техника баара. Бартын көрдөрөн аны хайаан көстүнүү Сиинэҕэ сарсыарда сэттэ саҕана айаннаан кэлбиппит. Айантан сылайан, эбиэккэ диэри утуйан баран, Егор оҕо эрдэҕиттэн сылдьан улааппыт үүтээнигэр айаннаабыппыт. Уолбут улахан күрэхтэһии кэнниттэн эрчиллэ да сылдьан, дьиэтигэр таҕыстаҕына хайаан да бултуур сиригэр үктэнэн ааһар киһи эбит. Онон бу да ыһыырыга биһиги үүтээҥҥэ айанныырга туруммуппут. Олох тугун хайы олоххо көрүүн уларыйаала онно айылҕа дьанын онно постоянно туохха үлэҕэ туохха дьаан постоянно дьарык курдук буолаабы күн ээ телевизор иһин компьютерга олорбоккун бу наар тугу билэ көрө дьаан хаҥаҕа хаҥа хаҥаттан хаҥа туохха үөрэнэ иһээн үөрэтэр манна дьаан осунан барытыгар туохтаах буолан барытыгар бэлэмнээх диэ курдук буолан иһээн Эн раз маннык случайдары кэсээтим дии. Онно оннук туохтар буолаллар син биир. Онно оннуку уже бэлэм буолаҕын. Холобура, буоллаҕына уже соһуйбаккын оҥорон иһэҕин туоххун. Там каждый любой эр киһи маннык саха киһитэ айылҕа дьарыктаах киһи аныыбын. Киниэхэ инстинкт иһин биир баар буолар. Инстинкт, булчут инстинкт, инстинкт иһин биир любой нормальный эр киһиэхэ баар. Сайыннарыахха наада, онно айылҕа дьахха наада диэн. И с одной стороны, с другой, атын өттүттэн көрдөххүнэ, туох диэн, иһин биир айылҕаны кыргаабакка харыстыахха наада дии саныыбын. Олорун ылан баран быһат буолуохха наада. Икки үстүү хаас туох сэттэ тайах иһин өлөрөн диэн бэйэн аһыыргын эрэ ылыаххын наада дии саныыбын. Онно бу киһини целеустремленный оҥороллор. Эн сылгын ситиһээригин, бултаарыгын бу холобура онно баран хайыһалыахха дылы бараҕан олох утуйбакка хайаабакка онно целеустремленный балаҕан спорт эмиэ хайыыр манна целеустремленный оҥорор киһини уопсайынан сылгын ситиһэринэн дьарыктанаан үлэлиигин булла ол сылы ситиһэрин сылы быһа биир холобура биир тугу биир күрэхтэһиини бүгүн оонньуутун биир сылы быһа кэтэһэбит сылы быһа үлэлиибит онно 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 кыттаарыбыт онно еще да кыттаарыбыт үлэлиибит буолла онно не туох оҥорорбут целеустремленный на характер характер закаляйдыыр буолла. Осенен спорт характер закаляйдыыр. Характердаах киһини оҥорор. Булт эмиэ? Булт эмиэ характер оҥорор. Тоҕо диэтэххинэ бултун спорттар ыарахан диэххэ. Онно оннук маннык тугу кылы көрсүөххэ ырааһынай ситуация тымныыга ырааһынай техника дьаныан сөп, хайыан сөп. Ол иһин быдан туохтаах. Быдан кутталлаах булт спорттаарын онно быдан ыарахан. Ити курдук оҥочонон айаннаан иһэн элбэх кэпсэтии таҕыста. Айылҕа кэрэ көстүүлэрин көрдүбүт, Егор убайа Сергей ииппит илимин көрөн, тиийиэхтээх сирбитигэр чаасын ордук айаннаан тиийбиппит. Үүтээҥҥэ итии чай, сылаас ас, элбэх эт биһигитини кэтэһэн турар эбит. Кылгастык бу үүтээни кэпсиир эбит буоллаххына, Егор оҕо сааһыттан манна аҕатын кытта тахсан бултаһара, онон олох дьиэтин курдук саныыр. Спорт многоборье дии, многоборье ынырык элбэх времени сэттэ көрүҥ дии. Ынырык элбэх времени хайыыр, осеннен ылар. Олоҕум барыта оннук буолаалар. Ассырда холобура турабын, дьарыктанабын. Онтон тура дьыалаларбын оҥоробун холобура. Эбиттиибин. Эбиэт кэнтэн карта кутуйан ылабын. Онтон киэһэ дьарык буолаалар. Онон киэһэҥҥэ дылы халайан кэлээн уже. Күн оннун бүтаалар. Күн аайы оннук холобура. Сынньалаҥ кэмнэр эмиэ бааллар. Холобура сынньалаҥ кэм кэлэр буллаҕына микроцикл оҥорон бараҥҥын сынньанаан бул. Неделя курдук, туох курдук. Ону күрэхтэһиилэргэ ону подведи гынан бэйэҥ холобура. Оннук ханньалан туох буоллаҕына холобура ханньана барабын. Бултуу манна туохха таххабын. Дойдубар таххабын. Ханньана уопсайынан барытыттан. Телефонтан тохтон барыттан ханньанан кэлэбин. Оттон уже восстановись гынан бараммын төптөрү кэлэммин уже хаҥаттан үлэлиибин. Билигин бу үүтээҥҥэ кыһыннары-сайыннары Сергей Христофоров олорон бултуур эбит. Кэлэригэр манна мин олох тоһуйан эрдэттэн отто аһын-үөлүн буһаран кэнники уже бу туохха манна сынньана кэллэҕинэ мин олох үлэҕэ да үлэлэппэппин даҕаны. Олор маны үлэ барта оҥоһуллуо диэн күүстээх эрэ киһи диэн баран от-мас от-мас состоро сылдьыбаппын сынньала кэлбит киһи буоллаҕа. Уонна психологическай настройга туохтуу сатыыбын, син көмөлөһө сатыыбын. Онтубутун истэр быһыылаах. А так постоянно туохха баар, связка баар, хаһан да сүтэрбэппин. Кэлэр, барар. Кэллэ даҕаны дьиэтигэр кэлэн хоммот, ийэтигэр киирэр, мама бардым диир, килиэп ытыран ылар да таххан бараалар, суумкатын бараамман. Ханна бардыҥ, оттон биллэр буолла ханна барарым диэн манна сразу киирэн дойдутугар манна сынньанардыы. Айылҕа оннук хайыылара аргылыыллара эйэн хайыыллара бөх халлараллара айылҕаны кэптииллэрэ оннук туох диэн сыһа диэхинибин. Оттон үөрэтэ сатаабыппын иһин кими даҕаны. Киһи бэйэтин бэйэтэ билэр буолуо. Бэйэтин хайдах туу гынарын. Гынан баран онтон сыһа диэхинибин. Айылҕаны айылҕабытын харыстыахха наада туох инник хайыһыртахпытына оттон эстэн бүтэр бу. И так оннук маннык туох бэйэтэ катаклизм иһин бэйэтэ буолар мирга. Киһи аамай куһаҕан аамай туох кыыл киһи дииллэр киһи барытын хайыр төлөр айылҕаны. Уонна потомтарга туох буолла хаалай да буолла. Биһиги кэннибиттэн биир дьоннор олоҕо биһи оҕолорбут олоруохтара буолла. Кэнники кинилэр биһи сиэммит олоруохтара. Уонна ылан өлөрөө буолла тугу. Айылҕаны. Ону онну токуйдуохтаахпыт дии саныыбын. Инникибитин токуйдуохтаахпыт. Буолбуту уже токуйдаабыт инникини токуйдуохха наада буолла. Онтон туох диэн бэйэм туохтаахпын диэххэ олоххо көрүүлээх буоллаҕым дии. Онтон итэҕэйэһин биир туора баар дии саныыбын. Так били туохтара аһатабын иин диэххэ аҕам миин аһатар этэ били сири манна ханна эрэ кэллэҕинэ көрдөһөр иин этэ байаныйга итэҕэйэн били туохтан иин көрдөһөр этэ миин эмиэ оннук же хайаабыт үөрэппит ханна эрэ хаҥа сиргэ кэллим даҕаны сирбин туохпун уоппун аһатабын көрдөһөбүн Егор өйүнэн-санаатынан спортка киирэн сылдьар кэмигэр эмискэ олох охсуутун киһи өйбөтөх өттүттэн көрсө түспүтэ. 2013-кэ саас сбордунан барбытым. Бастаан Киргизияҕа барбыт, онтон Сочига бардаҕым дии сбордунан. Онно Сочига сылдьаммын дьоммор эрийбэт буоллаҕым дии мээнэ. Эдьиийбэр эрийэн, эдьиийдэрбэр эрийэн, аҕабар эрийбэт этим. Оттон биирдэ эмэ эрийэбин олох туохха. Билэллэр бу туох диэн. Үлэлии туох сбордунан сылдьар. Онтон биир күн хайааммын эрийбит. Ханна баралыы чувствуйдаан баралыга эрийбитим. Эдьиийдэрбэр биир күн. Аҕам кытта кэпсэппитим. Это бу туох бараары дьабыт. Көмөл кэнниттэн бу мас ыйын хаалар ба оттур сирдэригэр. Кэлэн онно хомуйаллар. Бөх бөх хаалар бу ону хомуйаллар. Онно онно бараары дьабыт. Таарыйа балыктыахпыт иин диэбитэ. Онно барбыттара. Эбиттэн киһи уже туох диэн эрийбиттэрэ. Уонна хатыҥнарга сылдьан балыктыы сылдьан ууга түспүттэн эрийэн эппиттэр. Күтүөтүм эрийэн эппит. Папабыт суох буолбутун гиэнэ то уолбут, конечно, улахан туох поддержка буолар. Бары бары туох барыбытыгар диэххэ. Эдьиийдэригэр да миэхэ даҕаны улахан поддержка диэххэ. Егору постоянно WhatsApp WhatsApp диэххэ суруйан бу надо ол надо диэн кэлэн дьаһайар бартын ону маспын оппун диэххэ билин буспун. Папата мэлли кыратыттан бэйэтин кытта булка балыкка иллэһэллибитэ онон кыратыттан онуоха үөрэппитэ спорка буоллаҕына школа үөрэнэһэллэн тохтообут. Ону аҕата улахана ровно Дьөгүөр төрүүрүн саҕана миигин кытары бултуу иһиллибитэ. Ону дьэ үөрүү-көтүү бөҕө миэхэ сонуннаах кэлэн уолланным дьэ. Аны кэлэн дьэ онтон аҕыйах сыл буоламмын иккитин үһүн туолбутун кэннэ хайда эрэ оҕонньор сэрэйэр курдук баҕар хаһан эрэ куһаҕан буолар күннээх буоллахпына уолбун хайаан да булчут оҥор диэн. Тыаттан тэйитимэ. Хайыахпытый онута оннук санаалаах үөскээн истэхпит. Аҕам суохтаан бу. Кини иитэн таһаарбыт миин үөрэттэҕэ дии. Онно онно барытыгар. Тоҕус киһи аҕатын таптыыр ба. Онно онтон кэмсинэбин кини мин кинини күүскэ таптаабыппын киниэхэ эппэтэхпин диэн. Онтон кэмсинэбин. Так сох сохтуум ээ ол. Тоже булуу кайан көннөрбөккүн Аҕата булчут этэ, кини кадровай булчут, бастаан хопкуос булчута этэ. Ону мин оҕо эрдэхпинэ, мин эмиэ кып-кыра эрдэхпиттэн өйдүүр баҕата. Бултуохпар диэри ханна барбытым, кэлбитим туох эрэ. Аҕата булчут этэ. Ону мин санаабар Дьөгүөр өссө үчүгэй булчут быһыылаах. Скорее всего, кини туоҕунан, характерынан сыала, сорудаҕа туоҕа бээтэр туруорунар, онтуотун ситиһэр. Оҕо эрдэҕиттэн ол сорудахтаах. Мин туох диэн аҕам то ийэм туох диэн үөрэппиттэрэ. Буруйдаах буоллахпына кунутом пряником диэбит курдук. Үчүгэйдик үчүгэй оҥордум, үчүгэйдик санаалар. Мин онно туох диэн оннук диэн үөрэппиттэрэ. Куһаҕаны оҥордум онтон онно эппиэттиигин булла. Мин эмиэ оннук үөрэтэ сатыым холобура. Куһаҕаны оҥорбот онно үчүгэй оҥоро сатыым диэн диэбит курдук. Киһиэхэ диэ. Оттон внутренне кини дьон дьону кытта хайдах кэпсэтэринэн иһин көрөбүн. Ол тас өттүн туох буолла. Ырааһынай кырасыабай оҥороххо сөп. А так внутренняя красота диэн эмиэ баар. Дииллэр онтон уусанан оннук диэн баар. Киһини кытта хайдах сыһыаннаһара, киһини кытта хайдах кэпсэтэрэ Ону хайыыбын көрөбүн дьоҥҥо. Онон сыһыаннаах. Онон сыһыаннаатыгына. То онно туох була. Хайдах кини миигин кытта сыһыаннаһар, онтон уже мен киниэхэ эппиттиим холобур. Үчүгдүк сыһыаннаһар, мин кинини кытта үчүгдүк сыһыаннаһар. Какой привет, такой ответ дииллэр. Абсолютно үчүгэй качествота диэн барытынан проявляйся гынар. Холобура, табаарыстарга аккаастаабат, табаарыс диэн киһини көрсөр табаарыстаһаатыгы. Табаарыс ба элбэҕэ үчүгэй диэн оннук туо урут уруккаттан мин да кэпсэтэбин, аҕата да кэпсэтэрэ буолуохтаах кини кыраһырыттаан. Билигин постоянно тутуонан сүбэ амаларыгар инньэ диир. Манныкка хайдах буолабыный, манныкка хайдах. Ону барытын кини буквально ити туох курдук губка курдук пиитубайдаан иһэр киһи эппитин. Ону били хаһан эмэ кыратык тугара сыыһа тугара гыннаан маннык хана маннык таагана эй өйдөөтүм өйдөөтүм аха арба умнан кэбиспиппин. Ону барытын пиитубайдаан өйүгэр санааҕа илэлэһэллэр. Онно туох даҕаны ким да эрийдин билсэ сатаатын билсиһэр, мин билсиһиннэртиибин табаарыстарбын биллэр соҕус киһини өтөрү табаарыстарын ыытылаһан билсэ сатыыр Билсиһиннэрин билсиһэр. Олох маннык туохпун диэн ханна даҕаны иннин түөһүн ханна да төкүнүппэх хайаабат. Киһини кытары киһи быһыылаах сиэринэн-туомунан уопсанан олорор. Молодец, оннук да буолара буолуо диэн дальше. Оттон бастакынан ытылыыр таам яҕам саатынан иһин курдук. Эһэм саатынан онтон кыраһыртахпына аҕам маннык бу может маннык курдук механизмнаах хүббэлээх хааны бэлэхтээбит үстэ атар. Маҕаҥнаах бу болтовой диэбит курдук хүббэлэ үстэ атар. Сүнньүөҕүнэн да ытыахха тугунан эмиэ дробунан да ытыахха бэлэхтээбитэ миэхэ. Аны били хаҥа саа туох сонун булла. Онно кустуу бараарым, кус кэллэҕэ дии уже. Онно били сезон сезон диэн урут билбэт буллам. Сезон охоты хастан били чыһалардаах баһын биир туохтардаах кэмнэрдээх. Онно холобура ону билбэккэ бардахпыт ити кустуу. Онтон аҕыйах күн эбит тиийбэтэ сезоҥҥа. Кус син биир сезон кэмигэр кэлэр. Онон билбэххэ бардахпыт ити кусту. Онно ол сылдьаммыт инспектордарга хайааммыт. Кыра оҕолор буолан, оскуола оҕолоро буолан бардахпыт. Ол онно түгээбит биир табаарыспын кытта. Онно онтон саабытын былдьаабыттара, былдьаталаабыттара. Дьигинэн, дьигинэн кыра оҕолор буллахтыбыт. Биһи онно улахан эллэрэр да туохпут да оҕо холбор. Онно кинилэр биһини туппуттарыгар биһи куспут да тохпут да оҕо. Просто саалардаах ырыттахпыт. Ну, быдьатаан биспиппит. Ынырык куһаан була. Төптөрү баран иһэн полный хаас иин көтөн аар, куус көтөн аар диэ курдук. Хаа кэллэхпит, осыны үтэҥ хаа кэлэн бараммыт. Масыына туора масыына тыыһырытын аа батахпыт. Онтон биирдэ көрбүт уже маннык кэлбиттэр этэ. Киирбиттэрэ. Кыра оҕолор. Кыра оҕо диэбэккэ хайаабыттар. Дьиҥинэн сөпкө гыммыттар. Гынан баран иһин биир хааллаҕай туох Тэ олох үөрэттэҕэй уопсайынан. Вовремя хайыахха наада, лицензиялыахха наада диэн. Дьон иһин биир барыта ошибка оҥорор. Ону иһин биир иккистээн оҥорбот гына иккистээн оҥорор уже сыыһа буолла. Ол ошибка хайааҥҥын үөрэниэххэ наада буолла. Онтон онтон улаатан бараммын уже бэйэм бу саалбытым. Эмиэ маннык же хүрбэлээх курдук гынан баран туох бу булдьаһа дробовик анарааҥы дробовик этэ. Бу булааны бултуур саам. Маузер оптикалаах Люпольд атына дьарбар холобура бу быстросъемниктаах уһулабын тугун оптиката онно оптиката планкатынан бэйэтинэн арыатаҕым Тораах буллаана бу онно туох боростуой маннык туох булт буллаана оптикалаан Күөлгэ туох лицензияны урут өссө мораторий сайыҥҥы мораторий тайахха биллэриэхтэрин иннинэ күөлгэ тайах маны барабын. Ону кэлэн бан туом үйэлээх буохпут үрүксээхпит хаалаабыт. Ону да бу аттары хайда умнан кэһээн ити да бу киһи. 18 километрдээхир буоллаары. Ады умнан кэбиһээни, билин аны аты хосто эмиэ бай хордуубун. Бу лэхэ көрө хиллер аттары дибин. Атахтаахпын буотта диэмэн эргиллэ көрө миһэ киин сүтэ аалым. Бараммын күөлбэр киирэрбит чаас курдук хаалла быһыылаахты. Киһим барбыта чаас буолла. Икки чаас курдугунан эргийдэ. Икки аҥаар чааһынан эргийэн кэллэ. Ол үксээн баран аҕалан. Ити результат буолбатах да 18 биэрэстэлээх илгэ. Хотя суола үчүгэй, суол устун тэбинэн тиийэн ол хараҥаҕа баран, хараҥара иннинэ оруобуна үрүксээхпин аҕала кэллэ киһим. Көлөһүм балаһым буолбут сыыһатын көннөрүнэн олох онто дьэ ханна эрэ тыаҕа барар буоллубут тугу эрэ умнубат туһугар дьэ олох бэйэбин били олох эппиэтинэскэ киллэрэ точно өйдөө барытын точно да ыллыбыт да ыллыбыт да кэнники бэйэтин били эппиэтинэһиттэн туохтанан эмиэ үчүгэй токкуй точно диин сак кути аттарбытыр олоруман баран иһэн эргиллэ эргиллэ ыллыбыт да ой ылан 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 уже суох буоллаҕына чэ мин буруйум буолуо диэн уже кэнники мээллээбэтин диэммин Аҕам булчут киһи быһыытынан хайыыр булла. Кыра эрдэхпиттэн били өйдөтөр бу. Маннык холобура эн кылы көрдөххүнэ уверенный 100% өлөрүм диэн уверенный буллахына биирдэ ытаа. Төбөҕө атахха эҥин буолбатах. 100% кини өлөр буллаҕына уверенный буллахына биирдэ ытаан диэн вообще кыра эрдэхпиттэн эппитэ миэхэ. Оннук уверенный буолбатах буллахына ытыма, эйиэхэ түспэт буоллаҕына ытыма диэн этэр эт. Кинини холобура өлөрбөтүн ини, онно табарын таппытын, гынан өлөрбөтүн, кини тыннаах хаалла. Ону уже тыннаах хаалан, bundan элбэх маннык история буолбута. Холобура тыннаах хааланнар хайыллар уже кини хайыр, иэстэһэр. Кэлэн сылгыларын тардар, ыттарын сиир, дьиэ үүтээҥҥэ киирэн хайыыр дьаал киэхэ түһэр. Холобура, сорох кэмҥэ эн эн бэйэн да буолбатах атын киһи кэлэн отоннук элэйэ холобура онно. Ол киһини ылан холобура хайыыр. Ынырык өйдөөх кыл. Онно онно киэстэһэр. Онто бу тыа оҕолоро оҥостунан туохтар кыахтаах онно характердарын уже сформированный уолаттар кэлэллэр опсайынан тыаттан. Постоянно үлэлии дьыллар, постоянно маннык экстремальный иһин биир оннук-маннык буолар бу техника. Онтон оннук-маннык случай баа буолар бу. Ол иһин уже характердарынан, оннук күүстэринэн уже бэлэм сылдьаллар олоххо. Студенты кэллэллэргэ, онно уже холобура спортсменнар да уже бэлэм уолаттар кэлэллэр. Инник тыаҕа улааппыт оҕолор. 2000 сыллаахха Сиинэ нэһилиэгэр инникигэ көрүүлээх оҕолору кытта биир тыл булар олус үлэһит Сергей Романов диэн тренер Чурапчыттан ананан үлэлии кэлбитэ. Дэриэбинэ уол оҕото барыта көҥүл тустуунан эрчиллэн саҕалаабыттара. Биир сыл иһигэр хаһан да тустубатах Сиинэ оҕолоро Хаҥалас улууһугар күүстээх тустууктар буола түспүттэрэ. Сергей Анатольевич биһиги уолбутун Егору тутан-хабан көрөн баран, тустууга үһүс кылаас оҕотун ыҥырбыта. Күүс-уох өттүнэн Егор бэйэтин үөрэнээхтэриттэн туох да уратыта суох этэ. Егор уратыта диэн, көрөрө-истэрэ улахан киһи курдуга, хотторорун олох сөбүлээбэт этэ. Өсөһө-өсөһө эрчиллэн, кылгас кэм иһигэр эбиллэн, бастакы күрэхтэһиитигэр улуус чемпионун аатын сүкпүтэ. Уолбутун атын тренердэр таба көрөн, Сергей Анатольевичтан ыйытыы ыланнар, Нөмүгү спортивнай оскуолатыгар ыҥырбыттара. Егор төрөппүттэрин сүбэлэннэрин ылан Нөмүгү тустуутун сайыннара үөрэнэ барбыта. Республиканскай көртүүлэртэн үс иһиттэн олох түспэт буолбута. Онтон Егорка буллаана алтыс, алтыс-сэттис кылааска эчиллэн баран төттөрү төннөн кэлбитэ. Ол төннөн кэлбитигэр оттон бу биһиэхэ, например, базабыт көҥүл тустууга базабыт оттон спортивнай школалар курдук улахан дюшра курдук биһи таһыммыт кыра буолла. Ол иһин Егорканы мин сэттис кылаастан кэлбитин кэнниттэн көҥүл тустууга оттон кини улахан уровеньҥа сылдьар уол оҕо диэххэ сөп буолла. Республика уже бастакы нүөмэринэн сылдьар. Бастакы иккис нүөмэринэн сылдьар оҕону бу сиинэ төттөрү төннөн кэлбитигэр мин сиинэ сиинэ биһиги сатаан оннук уровени биэрэр кыахпыт суох. Мин булаттан ол дьонноро төрөппүттэрэ да баҕарбатахтара атын Чурапчы школатыгар үөрэнэригэр. Ону атах ыстаныытынан боруобалаан көрүөххэйин диэн. Ону тон боруобаланыам диэбитэ. Онон техникабыт да мөттөөх оччолорго. Баран бастакы холоннуубутугар кыратык дьарыктана түһэн бараммыт республика бастакы холонуутун баран ыстанан көрбүтэ. Ол ыстаныытыгар, конечно, оттон хүббэт өдүс миэстэ буолбут. Хүббэт өдүс миэстэ тустууга бастакы иккис үһүс нүөмэртэн түспэт оҕо хүббэт өдүс миэстэ буолара үрдээх ыарахан. Например, психологически. Ону буоллана Егорка санааты сирэ харааттан олох мөттөөбүт этэ. Ол киһи тренер бэйэм тураттан көрдөхпүнэ, конечно, ыарахан. Ол мин Егорканы кытта үрдээбэх кэпсэтиилэр, психологическай улахан күүстээх үлэлэр би биир буолуона күүскэ дьарыктанаммыт биир маннык улахан ыстанааччыларга таһымнарыгар эмиэ тиийиэхпит. Аҕыйах 2-3 сылынан республика улахан бастакы биэс биэс иһэр киириэхпит диэн оттон киниэхэ эрэннэрэн турабын. Уонна улахан ыстанааччылар били Сергей Кривошапкин ити оҕо сылдьан ону кассета көрөн специально кассета аҕаламмын Егорка аҕаламмын маннык оҕолорбор аҕаламмын барыларыгар специально көрдөттөөбүтүм. Республика Виталий Васильев күүстээх ыстанааччылар бүтүн легендалар ыстанааччылар республика күүстээх ыстанааччыларын бүтүннүү кассеталарын ол уолан аламмыт специально көрдөрбүппүтүгэр оҕолор оттон конечно эһэҥээрбиттэрэ уонна Егор Кулахардар сирэйэ-хараҕа турунуута чихатын буолбут. Бастакы тренерим Сергей Анатольевич кып-кыра оҕону көрөн баран хайаатаҕа дии. Талант уонна усердность туох тугу көрөн баран уопсайынан психология туох качестволары көрөн баран хайаатаҕа дии. Дьарыктан диэн уопсайынан онно надежда биэрдэҕэ дии. Ол кэпсээн хайаан оннук маннык спортсменнар маннык буолаллар маннык буолаллар диэн элбэх историялаах онтукаларын кэпсээн оҕо мечта биэрэр бу. Мечтаны ситиһэрин киһи хайыыр. О, киһи мечтата оһох кыайан оҥорбот. Оҕо тем более мечта биэрэн, но спортсмен киһи оҥорон оҥордоҕо дии. Просто сөптөөхтүк дьарыктанан, онно сөптөөх тренергэ баран. Ол иһин Сергей Анатольевич миигин бile холобура тустаһартаам онно ол онно сылдьан ыстанабын булла. Ыстаныыга быдан туохтаахын, потенциаллаахын диэн ыстаныынан дьарыктанар. Осунан кини элбэх көрүҥҥэ дьарыктаата дибиэтини. Мен много курдук дьарыктаата волейбол буолун, туох буолун, тустуу буоллун. Элбэх литератураны ааҕаммыт, элбэх туохтары, дьарыктары, үрдээх элбэх туох бу техникалары үөрэтэммит, ыстаныы туохтан туохпар техникатыгар барытыгар туохтан да толлубакка ыстаныыбытын олох күүскэ саҕалаабыппыт. Онно ол ыстана сылдьаммыт Егорка именно ыстаныынан эрэ буолбакка тутум, тутум ол сылдьан саха көрүҥнэрин бүтүннүү тутум эргииригэр, кырынаастаан ыстаныыга, оттон манна школа, оскуолаҕа рекорд, оскуола рекордун рекорда Петя Никодимов түс үстэн тахата эргийэн эргийэн манна туохтаабыта рекорд оҥорбута оскуола туох мүнүүтэтэ суох ким төһөтө эргийэринэн диэн Егорка оччолорго улана сэттис кылааска ахсыс кылааска сылдьан. Сүүстэн тахата лаппа 105, 106 эҥгиэр этэ. Сыллатын аайы күрэхтиһии оҥорор этибит. Туох курдук, үрүн уолан курдук. Ол үрүн уолаҥҥа онтон кини иннигэр манна Денис Соловьев диэн бар этэ. Оҕолорго уонна юношаларга республика үс төгүллээх чемпион этэ. Туохха пятиборье буолбута. Ол эмиэ туохтаабыт буолуон сөп Егорка. Егорка киниттэн сааһынан кыра этэ, икки сылынан. Уонна Денис, ол Денис Соловьеву эккирэтии курдук буолан тахна. Эккирэтэн, Тихоновы эккирэтэр, манна кини дүнэн бар уолаттары бараларын эккирэтии өттүгэр сылдьар этэ кини. Оттон Егорканы анныгар бар кылаас оҕолор аны Егорканы эккирэтэллэр. Манна бэйэ-бэйэлэрин кытта үрдээх, маны бэйэбитин манна улахан күрэхтиһии курдук буолар этэ. Хас дьарыкпыт аайы этэргэ дылы бэйэтэ республика күрэхтиһиитин курдук буолар этэ манна. Ону Егорка манна оттон ол ыстанан ыстанан кыайтардаҕына, тутум эргийэн кыайтардаҕына, хапсаҕайдаһан кыайтардаҕына адьаҕа абарар этэ. Олох кыдьыгыран туран дьарыктанар этэ. Олох бэйэтэ олох бэйэтин өттүттэн оттон, конечно, баҕата күүскэ дьарыктанар баҕата онно көстөр этэ. Хараҕа уоттааҕа, кини инники инники тардыһыылааҕа уже кыра эрдэҕиттэн биллэр этэ. Атын оҕолортон таһыччы олох таһыччы бэйэтэ характерынан уонна бэйэтэ көрөрүнэн истэринэн атын атын көстүүлээх этэ. Ону бу Егорка Егоркаттан улахан туохтаххар эбит диэн оттон эрдэттэн уже өтө көрөөһүн баар этэ. Улахан туохха турун улахан туохха бу даже этэр этим киниэхэ. Бу Виталий Васильев Сергей Кабрашакина куота ыстанар киһи буолуоҕун диир этим кинини. Ону ортон оҕо эсиин дэтилиир этэ. Ол кэмиһин бир маннык баҕата оҕо иһигэр баар буолар. Кини туох курдук кумир курдук туох курдук көрөһүттаҕай кинилэри. Виталий Васильевта, Сергей Кирашакина кинилэри бу бэйэм оҕолорбун эккирэтэбин уонна дальше улахан киһи оскуоланы бүтэрэммин дальше ыстанаммын олор хитэтилиэхтээхпин диэн сыаллаах задачалаах этэ. Уопсайынан постоянно кининэн общайся гына сылдьабыт. Потом хайыыр сүбэ-ама иһин биир биэрэр постоянно. Оннук гына наада, оннук гына наада. Ону кини базаны основной базаны кини биэрдэҕэ дии. Көрөн хайаан маннык киһи именно тустуук буолаан или легкоатлет буолаан диэн буолбатах киһи именно тренер көрөн туох хайыахтаах буолан. Ханнык көрүҥҥэ оҕо сыһыаннаах онно быдан киниэхэ хатанар, барсар көрүҥҥэр барыахтаах буолла. Ону быдан иһин биир киһи потолоктаах буолар бу. Ханнык эрэ потолокка тиэмэ тохтоолло дии. Именно ол бэйэтин бэйэтигэр хатанар били бэйэтигэр хатанар көрүҥҥэ дьарыктаннаана быдан элбэҕи иһитиһэн сөп буолла. Тренер бастакы тренер Сергей Анатольевичка ынырык махтанабын. Онно уһун доруобай, дьоллоох олоҕу баҕарабын. Бу дэриэбинэ оҕолоро бүтүннүү булка, алка, айылҕаны кытта сибээстэһэ, үлэлии үөрэммит оҕолор бүтүннүү. Маны оҕолорун оҕолору булана төрөппүттэрин кытта кыра эрдэхтэриттэн быһыттыыллар, муус анньан, мас бөҕөтүн кэрдэн, туох баар физически киһи физическэй нагрузканы биэрэр тугун бүтүннүү манна бэйэлэрэ эт хааннарынан бэйэлэрэ толоро сылдьар оҕолор. Онон оттон бу кыра эрдэхтэриттэн бултуу үөрэммит буоланнар улахан булка сылдьаллар, кус эрэ буотах. Улахан оҕол арый улаатар ахсыс кылаастан, сэттис кылаастан улахан булка тайахха, эһэҕэ кытта сылдьар оҕолор бааллар манна. Ол иһин оҕолорго ити психологическай бэйэлэрин истэрии характердара онно оҥоһуллар. Психологическай барьер суох курдук буолар. Ол иһин кинилэргэ булана улахан күрэхтэһии били улахан спортсменнарын ханнык бары спортсмен мандражтыыр, долгуйар, кинилэргэ ити туох хадара иннилэр ити барьер суох курдук буолан хаалар. Ол иһин кинилэр булана улахан күрэхтэһиигэ хараманайгыттан олох улахан ситиһиилээхтик күрэхтэспитинэн бараллар. Хыстан киирэн бараллар сразу. Ол иһин бу оҕону ол оҕону уостайынан булкалка айылҕаны кытта сыһыарыахха наада уостайынан. 2007 сыллаахха уолбут оскуолатын ситиһилээхтик түмүктээн үөрэҕи эбэтэр спорду талар кэм тиийэн кэлбитэ. Уолбут сүрэҕэ спорду талан ИФК эти-хааны сайыннарар үөрэххэ киирэн эрчиллиитин саҕалаабыта. Сыл кэриҥэ дьарыктанан баран бастакы ситиһиилэрэ кэлитэлээн барбыттара. Атах оонньуутугар Саха сирин спордун маастарын эрэллээхтик толорбута, салхыы өссө үрдүк сыаллары туруорунан, уолбут Саха сиригэр атах оонньуутугар кылыыга 4,8 миэтэрэ 4,8 сантиметры түһэн элбэх киһини соһуппута. Егор уопсай сүүрбэттэн тахса рекорду олохтоон Саха сиригэр тэннээҕин булбат буолбута, ол сылдьан бастакытын саха многоборьетыгар кыттарга быһаарыммыта. 2010-ҥа Эдьигээҥҥэ буолбут многоборье кыттыбытым. Бастакы юбилей, юбилей буолбута куорат киэнэ. Онно многоборье Лимантан куораттан дьон ыҥырбыттар. Онно хараабынан барбыппыт. Онно тиийэн ол күрэхтэһэн баран бастаабытым араас бастакы же күрэхтиибэр. Урут базам баар була, урукку туохтарым маскара дьарыктамматаҕым оскуолаҕа сылдьан. Онно аатыгар почти барытыгар дьарыктанар дии. Ол иһин урукку базам баар буолан киирсэр кыахтаахпын диэн дии санаабытым. Оттон уже кыралаан Урбаан Бүлүүскэй турнирыгар, Чурапчыга Макаров Иннокентий турнирыгар кыттаммын эмиэ бастакы дьылгым. Бастакы улахан бирииһим многоборье суох этэ. Уу мотор этэ. Эдьигээҥҥэ 2010 сыллаахха үүйбүтүм. Онтон уонча сыллаахха Иннокентий Макаров бирииһигэр мотоцикл бастаан мотоцикл ылбытым. Онно уллаана ол мотоциклбын билигин да сүүрдэ сылдьабын. Булпар туохпар барытыгар сүүрдэ сылдьабын уонна оҕо сылдьан мотоцикл мечтайдыыр этим наар. Онно онтукам спорт спортунан хайааммын дьарыктанаммын ыллаҕым дьэ. Онтон 2015-кэ Дыгыҥҥа кыттыахха диэн буолбута. Боруобалаан көрүөххэ диэн. То дьон бэйэтэ иһин биир элбэх киһи миэхэ сүбэ-ама биэрэр буолла. Ну Николай Николаев хаһан эрэ хайаабыт эппитэ туох диэн. Ну Дыгыннаан көр диир уонна ханнык да күрэхтиигэ холобура наада диэн хоһо диэн. Бэйэтэ күрэхтии бэйэтэ туспа тыннаах туохтаах күрэхтии буолла. Ол иһин бэйэтэ билэн ону эттэҕэ диэмиэх. Онно кыттан көрөн Эбилион диэн кырдьыктыы оннук эбит эбилээбитим ол күрэхтэһиини уже таптаа истэҕим дии. Бас элбэх киһи көрөн турар була. Атын биир ответственность баарына бастакы мен 15-ке темная лошадка этим була. Ким да миин холбор дыгыны хаан да көрбөт аа. Онно отут онно отбор хоох этэ 15-ке. Онно болный киһи барды. Бастыы күн кэнниттэн 12 эрэ киһи хаалыахтаах этэ, 30 хаспыт эрэ, 36 да хас киһи кыттыбыта. Онтон 12-гэр киирбитим бастакы күн түмүгүнэн. Онно иккис күҥҥэ бастакы күн кэнниттэн бастаан испитим өссө. Онтон иккис күҥҥэ уллаана ох саа бастакы көрүҥҥэ 12 балаалабын. 12 киһиттэн 12 балаалабын булду. Онтон уже элбэх паачка эбиллэ аалар. Онно уопсай түмүккэ төрдүс буолбут, 2015-ке. Онтон уже дьиҥинэн бастаан испитим. Кыһыйаммын уже дьарыктанан киирэн бардаам. Ошибкаларбын, работа над ошибками оҥорон бараммын хайаатаҕым. Толкуйдаан бараммын хаҥаттан тиийсиэмнэн уже сыл-сурук туранаммын дьарыктаннаам хаҥаттан. Бу Егор холобура күрэхтэһэн кыйтыры хомолтотун иһин биллэҕинэ төһө хайааччыны, ханаҕаллааччыны, онно эһиэхэ төһө ыарахан буолааччыны Оо, оттон мин ону ыарахан диэн буолбатах. Поддержкалаан не всегда же победы бывает. Бывает и поражение, ону поддержкалаан суруйаһатым кытаат тохтаама хомойума. Все впереди будет и на нашей улице праздник теперь. Егор саха многоборьетыгар Дыгын оонньууларыгар киирсэргэ быһаарынан бэйэтэ бэйэтигэр эрчиллэ сылдьыбыта. Ол сылдьан Дыгын оонньууларын сэттэ төгүллээх кыайыылааҕын саха спордун тыыннаах легендатыттан Уйбаан Бүлүүскэйтэн сүбэ-ама ыытан ылара. Уолтар сыыйа билсэн бэйэ-бэйэлэригэр чугасыһан, бииргэ эрчиллэр буолан барбыттара. Егор баай уопуттаах, ымпыгын-чымпыгын барытын билэр Уйбаантан сүбэлэрин ылынан, эмискэ үрдүк көрдөрүүлэри көрдөттөөн барбыта. Егор уонна Уйбаан тренер уонна үөрэнээччи, атас доҕор эрэ курдук буолбакка, кинилэр түһүлгэҕэ утарсааччы курдук эмиэ хаста да сирэй көрсө сылдьыбыт дьон буолаллар. Егор Филиппов Гуршовсынан кытаанах харахтардаах бу туох диэххэ маннык нууччалыы эттэххэ чемпионскай духтаах уол эбит диэн кэнники бэлиэтээтим. Тоҕо диэтэр кини туруоруммут сыалын олох итиһэргэ уонна онно ону чопчу итиһэргэ турунар. Онно үлэлэһэр онно күүскэ. Онно холобура мин хаамай 2016 күүскэ үлэлээбиппит бииргэ дьарыктанан мин бэйэм спарринг партнер быһыытынан уолаттарга сылдьыбытым уонна бэйэм эмиэ 16 кыттыыны ылбытым дии. Ол сылдьаммын оҕунан ытыыга дьарыктаныыга Биһи Егор олох таппат этэ. Ону хаамай куттанар куттан тугум куттанарым диэн бу оптан куттанарым. Ону кини көрдөрбүтэ уонна киһини салыннарбыта миигин холобура. Бу дьарыкка мөттөх оҕустук ытар эбит буоллаҕына күрэхтэһиигэ хайдах киирэн хайдах курдук киирэн хомулларын уонна кытаанах ньиэрбэлээҕин уонна кыайыыга дьулуурдааҕын онно көрдөрбүттэ. Онно оҕунан ытыыга иккитинчи уон бастаан Дыгын оонньууларын рекордун олохтоон. Онтон кыайыыга иннэ улахан улахан хардыыны оҥорбут. Уонна ол хардыытын бу ыһыктыбакка кыайыылааҕынан таҕыстаҕа дии, эттэ көрүм түмүгүнэ. Иннинэ көссүбүтэ бу кини кыдьык хайа да кэмҥэ кинини ким даҕаны хамнаппатын, кини кини туохтан да уолуйбатын, иннин эрэ дьики барарын уонна бу үрдээх кытаанах ньиэрбэлээҕин иннэ көрдөрбүт. Өтөбааһынаары айаха туох хаачыстыбалар көмөлөстөр бу кыайыы кэлэригэр? Онтон бэйэбин бэйэм бэйэбин хайааммын бэйэм бэйэбэр итэҕэйэммин кииристим диэххэ уонна психология туох буолар психология ынырыктык быһаарыллар. Ол туох Охко холобура ынырык психология оонньуур. Кыратык сыһа тугу да тартын хайаатын уже оҕон атыннык оҕон атыннык көтөр. Ото Егор, бу кыайын кимиэхэ аныгыны? Бу кыайыны тренербар Уйбаан Бөлүүскайга аны эмэтэ кини бу спорттан баран эрэ түрдэн сааһыгар дылы бу манна киссер диэн ыарахан буолуохтаах. Мин бэйэм түрдэн сааспар дылы хайдары киссерим харбах тиһаныыбын. Киниэхэ махтанам кини тренер быһыытынан биһиэхэ көмөлөстө ити Ботур клубка осынан биһитини мунньан спарринг партнер бэйэ-бэйэтин оҥостон бэйэбитигэр ким эрэ маска үчүгэй, ким эрэ атахха, ким эрэ тутумҥа үчүгэй, бэйэбитин кытта күн аайы киирсэ сылдьабыт. Күн аайы туох буолар ол иһин сайда турар буолла. Сбор буолар контрольный стар курдук оҥоробут. Ол кэнниттэн уолаттарга этэбин. Уолаттар дьарык бүттэ, күрэх буолар уонна күрэххэ бары бэйэҕит тускутугар диэн. Ким кимиэхэ эмэ тугу эмэ биэрэр түгэннээх буоллаҕына кэпсэтиэтин буолар. То мен урук-уруккаттан оннукка бэйэм хайыыбын бу Дыгын оонньуутугар кыттар Боотур тус бэйэтин дьонун-сэргэтин улууһун, нэһилиэгин чиэһин көмүскүөх. Кимиэхэ эрэ көмө буола дуу, хайыы дуу киирэр ити ини урук-уруккаттан утарабын. Ону бэйэм уолаттар бардаҕына холобура төһө даҕаны кини кинилэр бииргэ дьарыктаналлар, кинилэр иһин биир түһүлгэҕэ киирдэхтэринэ бары бэйэлэрин кытта утарыта тураллар. Ол онон киисилэр көрдөрөллөр хайдахтаах хапсыһыылар буолалларын. Хапсаҕайга буоллун, мас тардыыга буоллун. Хаан тохтуулаах хабар хапсыһыылар буолаллар. Онон уолаттартан мин үрдээн үөрэбин. Маннык чиэһинэ киисиигэ Онно Егор кыйдаҕын аайы холобур этэбин. Егор, эн чиэһинэ киисиигэ кыйдын. Бу чиэһинэ киисии, чиэһинэ кыайбыт мудугунаанньытын кыайбыт диэн олох туохха да тэҥнэммэт. Кэнники сааһыран баран ахтарга саныыргар да ордук үчүгэй буолуо диэн. Ону кэннигиттэн ким да өйүүрүн кэтэһимэ, бэйэн бэйэн тускар бэйэн үлэлээ диэн этим. Дыгыҥҥа бастаабыппын кэннэ тэһин уларыйдаҕа дии олоҕум. Маннык билсии это дьону кытта инра дьону кытта билсистим хайаатым ол кэнниттэн. Онтон туох сылбын хитистэҕим дии. Онтон хаҥаттан сыл туруунарга, хаҥаттан дьарыктан хаалларга ынырык ыарахан этэ холобура. Баҕарбыт сылбын биир туохпун хитислэҕим дии. Ол кэнтэн күһүн хомунарбар хаҥаттан хомунна хынньаннаҕым дии өр баай хынньаммытым травмалаатым ол травмабын эмтэнэ таарыйа өр баай хынньаммытым уонна күһүҥҥэттэн хаҥа хаҕалыырбар ыарахан баай этэ хомунарбар холобура улахан спортсмен буоларга характер надо было характер дисциплина во-первых во-первых дисциплина надо характер надо Уонна төбө наада, төбөн үлэлиэн наада. Хайан эрэ ол быччыҥынан эрэ үлэлээбэххин Төбөҕүнэн ынырык үлэлиэххин наада. Майк Тайсон эппитэ диэтэх дии. Мин эппитэ, он Майк Тайсон эппитэ. Самый твой главный мускул это голова диэбит. Мозг. Бастаан төбөҕүнэн токуйдуоххун наада. Хайдах тугу оҥороргун, дьарыгын аҥардас хайдах оҥороргун, ол сыанан хитрость туох хайдах стратегия хайдах оҥороргун төбөҕүнэн токуйдугун бу. Ол бичиҥнэн мээнэ тохтугу оҥороҥҥун кыайбаккын бу. Тем более билигин. Мээнэ хара күүһүнэн кыайбаккын, төбөн үлэлиэн эмиэ наада буолла. 2015-ке Егор Дыгын оонньуутугар бэйэтин боругулунан көрбүтэ. Онон бу киирсэн көрүөм диэн. Ону киирсэн ол бу оҕугар, маһыгар туохтан төрдүс буолааммыта. Ону уол бэйэтигэр уверенный этэ. Манна кэлэн кэпсэтэрбитигэр Дыгын кэнниттэн хайын кэлэн эһил баас мин киирсэбин диэт. Вот киирсэр эппин диэн. Шанс баар эбит диэбитэ. Уверенный этэ бэйэтигэр санаатыгар. Ону лобу билигин спортзалга үчүгдүк дьарыктанаммын, маспын, охпун дьарыктаатахпына миэхэ шанс баар эбит диэн киирсэн бу уолбутун эмиэ 2016-ҕа уол бастаан тахсыбыта. Бас, по-русски скажу, я первый раз была на этом, на играх Дыгына и видела вживую, как сын мой участвует. И прыгает вообще первый раз көрбүтүм. Живой телевизорга көрөр этим инники. Киһи бөҕөтө, естественно, волновались все, переживали. Киһи бэм бэм кыттыбыт киһи курда буолбутум, онно переживайдаммын. Особо таас көтөҕөн иллэлэригэр онно переживайдаабытым. Адьахай ыарахан тааһы ити сүүстэн тахса килолаах тааһы көтөҕөн иһэрэ. Переживайдан биэрбиппит. Ой, долгутуулаах буолумна, ты биһи ойон тура-тура юглюр буоллахпыт. Все кричат с трибуны Егор, болеющих за Егора было много, конечно. Многие поддерживали его. Онон барыларыгар махтаммытым за, за то, что поддержали моего сына. Синеттен да тиийбиттэрэ, болейдаччылар бар этилэрэ. Онон аллахай долгуйбутум онно. Холобура, то Дьөгүөр ол киэҥ тутталлара чахчы урут уруккаттан кинини киэҥ тутталлар. Дэриэбинэ иһигэр бары киэҥ тутталлар олох чахчы. Ол, ол үрдүнэн өссө таһына сытар дэриэбинэлэр, улууспут, улуустан өссө таһынан били уу биэрэгиттэн таһынан барарын курдук мин билэр табаарыстарым бары атын улуустан, атын улуус, Москваҕа тиийэ табаарыстарым бааллар. Олор ити прямой эфиринэн көрөннөр бу бастакытын НВК көрөннөр олох түлүпүөнүм солото суох барбыта бу быйылгы кыайыытыгар. Илэ харахтарынан көрөннөр Сергей быраатыҥ дьэ кыайда олох. Хотя ити улуустар бэйэлэрэ ыаллар уолаттара бааллар даҕаны мин уолбар ыаллар дьонум. Ону биһи киһибит диэн ааттыыр буолан. Ото бу Егор кисилэрин, бу Егор спорт хитиилэрин иһит тугунан манаан көрөөтү холобура. Телевизорынан. Оны хайдах көрөөтү? Төһө жааты? Дижей буолла, хагыы олар буолла. Ол харах мөлтөх буола хубу кэлэн олор. Хайа ала көтүппэ хара. Былырын Былырын пожарга көтөһүллэн истибит, онно связь телевизор да уот Ленская столбан арааттын умайбыта. Аҕыс хонумман кэлбитим. Онно хата повторун көрбүтүм телевизорун. Доктор буолааччы баттым. Таах эллэхэ ол, хаһыы иикэй ол. Дыгын Дархан дойдутуттан Хаҥалас Сиинэ нэһилиэгиттэн боростуой дьиэ кэргэнтэн Саха Республикатын биир бастыҥ уола Хаҥалас хотойо Егор Филиппов хайдах Саха сирин биир бастыҥ, бары өттүнэн дэгиттэр спортсмен буола үүммүтүн бэйэт көрдүгүт. Егор ситиһиилэрэ ол курдук атах оонньуутугар уонна хотугу мунугубарыга холбоон сүүрбэттэн тахса Саха сирин спортсменын хаһаайына. Саха сириттэн аан манныгынан чэпчэки атлетика Россия Кубогын үрүҥ көмүс призера, Россия студеннарын чемпиона, норуоттар икки ардыларынааҕы күрэхтэһиилэр кыайыылаахтара буолбута. Элбэх киһи кутун-сүрүн туппут саха многоборьетыгар Дыгын оонньууларыгар субуруччу иккитэ тэннээн булбакка чемпиондук аатын сүктэ. Егор бэйэтин кыайыыларынан, бэйэтин холобурунан, саха дьонугар дьаныардаахтык эрчилиннэххэ, кыайыыга эрэллээх буоллахха, тугу баҕар ситиһиэххэ сөптөөҕүн дакаастаабыт киһи буолар. Егор манан тохтоон хаалбакка, өссө да үрдүк ситиһиилэри көрдөрүө диэн эрэнэ кэтэһэ хаалабыт.